Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti e meki ala muiti fu lusu a problema di Sranan sma abi te wi e taki abra tanpe. Makandra nanga kompanyia di no e wroko gi lanti, den meki ala muiti fu bow oso taki sma kan abi wan bun tanpe. Ini Bigi Oso fu Kondre, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi taki tu taki a moni di de fu bow oso, wan pisi fu en sa go na den wan di no abi en so bun. Affordable Housing Project na wan pisi di kan yepi tu fu gi poortisma oso, noso moni fu bow, noso seti den oso kon baka. Teki presi, presidenti Masra Ronnie Brunswijk taki Granlanti de trangatranga e wroko fu yagi pina gwe a tapu wan strukturu fasi dya na ini Sranan. Teki presi, presidenti ini fu Bigi Oso fu Kondre abra ala den tori di e seti kon now ya so, owktu den difrenti pakket tori. VP taki pakket a no a tori, ma efu a libi makandra e aksi fu en, dan un meki muiti fu seti en kon hesi nanga gaw. Memre fu a orga di e kari ensrefi Jongerenplatform sidon nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi na tafra. A orga disi si krin fu dei ini a yari di psa de nanga na marki fu krabu ala den yonguwan orga kon na wan. Owktu den e kisi komandi fu hori ai a tapu den orga nanga a fasi fa den e du proyekti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.